أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله أمين ربنا تقبل منا وتب علينا يا تواب الرحيم يا رب Ya Rabbim şuşu okulgan Kur'an ayetleri bereketinde. Ya Rabbim şuşu vatanımızı saklarga kitken ullarımızga, irlerimizge, Ya Rabbim isen sağ bulup ilerige kaytırga nasip et. Ya Rabbim bütün yollarda, bütün işlerinde onlarını saklap yurt. Sen saklavuşa, sen yardım etuşa, sen buluşuşa, sen saklamasan bir kim saklay almaz. Ya Rabbim erimni, Ya Rabbim balamni, Ya Rabbim saqlab yurt. Ya Rabbim sendan so'raymiz ham sen har bir duolarga javob beruvchi. Ya Rabbim shunda Qozonimizda, Tataristonimizda, Rossiyamizda qolgan oilalarga, shu qolgan oilalarni ochliqdan, zahmatdan, dushmanlardan saqla, yuraklarini tinchlik ber. Ham Ya Rabbim shu oilalardan ketgan sog'ishchilarga eson sog' bo'lib qaytarga nasib deb duo har bir namozdan so'ng duo qilarga nasib et ya Rabbim. Rabbana fir lana va li walidayya va lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allohu akbar. Men uni tatarchasini o'qidim. Siz onda g'arabchasini da ko'ra olasiz. Alloh taolo qabul qilsin. Yigitlarimiz eson sog' bo'lib qaytsinlar. Shuni bilan shu fojia bitsin ya Rabbim. Alloh taolo butun jirlikka tinchlikni taratsin.